Na promé lugá nos ker yama hopi hopi danki na bosnan di ta presente awe nochi i tambe danki pa e sosten ku nos a bin haña komo organisashon henter e aña aki. Un danki spesial ta bai na Gobièrnu di Kòrsou i tambe RBC ku durante e aña a sponsor nos ku nos por a yega na kumpli ku tur e kompromisonan ku nos tabata tin e aña aki tambe. Por ta boso no ta realisá ki ta pasando, pero loke ku a pasa durante de dianan aki ta ku bo tin un grupo di hóben yu di Kòrsou ku ta sali for di e tres liganan ku nos tin na Kòrsou. Ke men na Kòrsou nos tin tres liga di beisbòl. Mundialmente nos tin 6500 liga. Kesei ta nifiká ku nos mester a kompetí ku e grupo di diesnan aki den final, pero el a sali for di 600 liga di Canada. Nos a gana Canada, kaminda ku tin 600 liga, 600 ekipo ku a partisipá pa saka un ekipo. Nos a kompetí ku Mexico i gana nan, kaminda nan tin 450 liga, tin 450 team ku a partisipá. I bo tin Asia Pacific ku tin 350 liga ku a partisipá. Kòrsou den su tres liganan nos tin un liga ku a partisipá pa region Karibe, kaminda ku nos a partisipá akinan, partisipá den Karibe i despues bai partisipá den Mundial kaminda bo tin e a sali di dos lugá den 6500 liga shonal. Mi ta hopi hopi orguyoso i kontentu kon e organisashon a kana e aña aki. Dikon? Bo tin e grupo di hóben ki huntu ku su dirigentenan, e direktiva tabata di focus riba e resultado. Nan tabata ke algu, nan ker a logra, nan a traha p'e. Nan bai Williamsport, nan no konosé Williamsport. E muchanan aki no konosé Williamsport, pasobra nan bai keiru na Williamsport, nan bai hunga bala. Mi ta kere den próksimo biaha ku nan bai ora nan bira mas grandi, nan ta bai bai konosé Williamsport, pero den e biaha aki nan konosé Williamsport. Nan bai Punta Cana promé ke esei, nan konosé Punta Cana. Nan keda konsentrá pa hunga bala. Ta p'esei tin e resultado ki awe. Ta p'esei mi ta pidi un fuerte aplouso na e organisashon. Lamity for Chinese Taipei popped up on the infield. Jadlyn Wheel, the great pitcher from yesterday. Beautiful shot. It is such a great look. Fangbo, second base, snared. Provacilla got him. Nice play by Alexander. You know the songs. Center field. Rika easy. He was right. In the lows, but the goal is to try to get ahead on them. Second strikeout caught looking. Well, as a hitter, you see that, and it's like the biggest tell. 73. Yeah. I call him small bomb. On the infield, quick look to Provacilla.